Ӟырдыт салам пичиезлы но, бадӟымезлы но, шаплыезлы но, востэмезлы но. Быдэс час ӵоже «Мынам Удмуртие» телеканаллэн эфиръёсыз вылын лобаломы но уяломы туннэ ми, куинь Светӥос, мон, Светлана Кибардина. Умоесь. Мон, Светлана Белых, чырткемесь. Ӟечбуресь, мон, Светлана Пикулева. Туэ Россиын ялэмын кинолэн арез. Кыӵе кино возьма удмурт учкись, кыӵе кино возьмаськомы ми, куинь Светӥос? Чапак со сярысь вераськомы туннэ ӧтем куноенымы. Озьы ик та юанэн вазиськомы калыклы но. Со сяна ми ӵектомы тӥледлы татын, «Мынам Удмуртие» телеканалын, тӥ понна лэсьтэм крезьгуро герӟетъёсмес. Со сяна милям вазиськемы потэ та пумысен кырӟасьёслы. Тӥляд но адӟытэмды потэ ке, чебер учкись азе поттэмды потэ ке кырӟанъёстэс, жингыртэ 500 600 567 номеро телефонъя. Осконтэм малпанъёс но быдэсмо ми дорын, соин ик кылзэ «Мынам Удмуртие» радиоез но учке «Мынам Удмуртие» телеканалэз. Ми тӥледын артэ. Нош али ӧтиськом огдырлы зымылыны крезьгуро зарезе. Таиз клипмы «Сделано в моей Удмуртии». Выльысь берыктысал пичи дырме, пичи дырме выльысь берыктысал. Дунлыз вуо сяська возьёс вылтӥ, али но гольык пыд бызьылысал. Дунлыз вуо сяська возьёс вылтӥ, али но гольык пыд бызьылысал. Пумтэм шумпотонэн анаелы нырысь узыосты мон вайысал. Асьме шурысь шулдыр чорыгъёсты пичи пужен нош ик кутылысал. Асьме шурысь шулдыр чорыгъёсты пичи пужен нош ик кутылысал. Котькуд нунал ук вал мусо но выль, быдэс дунне вал кадь чагыр но льӧль. Кытчы меда ышиз сыӵе дыры, малы меда пуксиз та мылкыды? Кытчы меда ышиз сыӵе дыры, малы меда пуксиз та мылкыды? Выльысь берыктысал пичи дырме, пичи дырме выльысь берыктысал. Дунлыз вуо сяська возьёс вылтӥ, али но гольык пыд бызьылысал. Дунлыз вуо сяська возьёс вылтӥ, али но гольык пыд бызьылысал. Дунлыз вуо сяська возьёс вылтӥ, али но гольык пыд бызьылысал. Выльысь берыктысал пичи дырме. Ну, зэмзэ ке, конечно, со клипъёс пӧлысь кудӥз ке пӧрмизы, кудӥз ке ӧжыт пӧрмизы, нош куд-огез понна возьыт но. Ну, ярам ай, сыӵеосыз трос ӧвӧл, кудӥз понна возьыт, о ведь. Клипъёсмы воксё ӧжыт, соин трос ӧвӧл. Ну, ваньёсыз рос-прос со понна. Ӧжыт сыӵеосыз, кудъёсыз понна возьыт. Нош кинолы сценарийёс сярысь верано ке, соосты кылдытон понна нырысь потоно калыке. Калык ук валтӥсь сценарист, о ведь, нырысь кутскись сценарист. Шудонъёс, сям-йылолъёс, кыӵе ке но куно каронъёс, ваньмыз со кыӵе ке но сценария, радлыкъя лэсьтӥське. Нош соосты кинолы пӧрмытон понна ни туж зол малпаськись адями кулэ. Сэзь малпанъёссэ улонэ пыӵатыны быгатэ Алёна Петрова, Дарали Лели. Со пичи дыръяз ик дась вал ини калыкез паймытъяны маин ке. Нош али тани пичи дыръяз сюлэмаз кенжем малпанъёссэ, ну, быгатӥ, шуом, кызьы ке но быдэстыны. Веросаз но кылбуръёсаз гожъям кылдытэм персонажъёссэ киноэкран вылэ поттыны. Дарали Лелиен пумиськонмы азьпалан на, нош али калыке потомы, юаломы солэсь, кыӵе удмурт кино учкысалзы соос, нош быгатысалзы-а асьсэос сценарилы кыӵе ке дэмланъёссэс вераны. Ну, нырысь ик шуысал, мон сокем ик уг яратӥськы киноосты ӟучъёссэ но учкыны, зарубежнойёссэ но, кунгож сьӧрысь киноосты но учкыны. Но тани удмурт киноос, кудъёсыз потӥзы, «Пускар», «Узы-боры», со киноос, мон малпамея, больше вал егитъёслы малпамын, егитъёслы лэсьтэмын. Мон малпасько, кулэ лэсьтыны сыӵе кино, кудзэ учкозы пересьёс но шумпотыса, и егитъёслы но со кельшоз, и, кызьы шуод, егит но мӧйы но поколениелы кельшымон киноос мед луозы. Мыным кино кароно ке вал, возьматоно вал калыкъёслэсь йылолъёссэс, сямъёссэс, гуръёссэс, егитъёслы возьматоно вал сое, сое мед соос тодысалзы вал и улоназы соос мед басьтысалзы на вал. А вот азьло егитъёс, азьло пересьёсмы кыӵе соос гур мадилызы, шулдыресь, кызьы тани сюанэ но мынӥськод ке вал, сюанын но кыӵе шулдыр, али сюан ведь мукет сямен луэ ни. Тани сюанэз но можно возьматыны вал. Ну, мон малпасько, яратон сярысь мед со луысал, потому что мыным туж яраське сыӵе жанр, а мар-а шуод, мелодрама, кытын ке, кытын вань кык геройёс, соос одӥг-огзэс ярато, кыӵе ке шуг-секытъёсты соос ӵош ортчо, конечно, вань соослэн, кызьы шуод но, шумпотонзы но, куректонзы но, вот тӥни кыӵе ке сыӵе адӟисько кадь мыным потэ. Кинолы сценарий гожтыны капчи ӧвӧл, малы ке шуоно, малпано, нырысь ик син азе пуктоно персонажез, кызьы со вераське, кызьы ассэ возе, о ведь, нош театрлы сценарий сярысь верано ке, озьы ик нимысьтыз актёрез но малпано, кин сое шудоз, кызьы сое шудоз. Ну, зэмзэ вераса, мон со драматургъёслы паймисько но, кытӥяз вожъяськисько но, вот шедьто ук кытысь ке но сюжетъёс но, ведь темаос но. Нош спектаклез учкиськод но, со вот улонысь басьтэмын кадь, воксё малпамын но ӧвӧл кадь темаез, кылсярысь. А вот потэ-а тынад тон сярысь кино мед лэсьтозы кадь? Мыным тунсыко ӧвӧл дыр кадь потэ мынам улонэ. Кино лэсьтымон. Малы ке шуоно, со тодэ ни ваньзэ. Кызьы но малы озьы яке тазьы луиз. А кыӵе вот кино аслыд тани тунсыко? Учкисьёсмылэсь юамы, табере интыяз луоз дыр асьмелэсь но тодыны. Вот мон алигес гинэ тани люкетсэ учки, Никита Михалковлэсь «Утомлённые солнцем». Вот сыӵе вот кино яра мыным. Отын историез но вань, яратонэз но вань, о ведь кӧня, эшшо даур но отын мукет, эшшо даур но мукет, о, и кыӵе кужымен со возьматэмын со вакыт. Ага. О, мынам ноку но вот юзыр-кезьыр луытэк со киноез адӟеме уг поты. Вот удмуртъёс сярысь сыӵе бы кино лэсьтыны. Но мон яратӥсько эшшо фэнтезиосты. Туала, мыным син азям пуксе тани «Туман» фильм, кылсярысь. Ага. Со озьы ик историен но герӟаськемын, туала нуналэн но герӟаськемын, нош кыӵе юрттэ туала егитъёслы валаны ортчем вакытэз. И собере малпаськытэ но ай. Зэмос ассэ соос интые пуктыны юрттэ. Ну, мон туж яратӥсько, туннэ но, тани бадӟым будыса но яратӥсько пичиос сярысь кино учкыны. Кельше мыным нылпиослэн малпанъёссы, а кызьы соос воксё мукет сямен дуннеез адӟо. А нылпи кино, куспеть карисько, нылпи кино тани асьмелэн Россиын но вань на туннэ? Ӧй тӧд. Оло нош, оло нош воксё ӧвӧл ни шуыны луоз. Берло дыре тодам ик уг лыкты. Но берло вераськыны кутскизы, берло вераськыны кутскизы со сярысь, нылпи киноез выльысь берыктоно шуыса. Детская киностудия вал уго. Кыӵе вал «Потерянное время», кыӵе тодэ лыктэ, со выжыкылъёс, «В гостях у сказки», кыӵе, соос вылын асьмеос будэмын. «Гостья из будущего» яратоно киное. «Электроникъёс». Отын вал-а? «Электроники». Соиз мукет кино. «Приключения Электроника». Ну, зэмзэ но, тани пиналъёс сярысь туж тунсыко киноос вал. А тазьы огъя сценарий сярысь вераськоно ке, мыным потэ, тани гуртэмын, котькуд гуртын вамышлы быдэ сюжет сюроз дыр. Балезино ёросысь Бахтеево, яке удмурт сямен Пелёгурт калык гуртсылэсь праздниксэс ортчытэ. Пуртыосын ӝук, чорыг лым пӧзе, калык кырӟа-эктэ, пумиськонлы шумпотэ. Гольык пыдын бызьылэм сюресъёстӥз ортче, ӵошен будэм-шудэм эшъёссэ тодаз вае. Бурдъяськем мылкыд сураське ӝоженыз. Куке но нылпи куараосын жингыртӥсь, йыг-йыг коркаосын синэз шумпоттӥсь гурт быриз. Со ӧвӧл ни шаермылэн карта вылаз. Ошмес син гинэ пӧзе на, дораз васькасьёс но ӧвӧл ни. Зӧк туж луиз, да, нылкышноос мисьтаськылӥзы. Валъёс, вал гидазы вал ке, дак валъёс лыктыса юыло вал, понимаешь. О, плакать хочется. Куинь даур сылӥз Пелёгурт. 1700 арысен. Нош кылем даурлэн 80-тӥ аръёсаз тросэз бичи гуртъёс сямен неперспективнойёс пӧлы сюремез бере улон каллен быриз татын. Берпуметӥ улӥсез кык ар талэсь азьло кошкиз. Табере ӵукнаосы татын уг чоръяло атасъёс, уг ӟукырто усьтӥськем капкаос, урам кузя уг мыны пастухе пудо, уг кылӥськы тусьты-пуньы жингыртэм куара, уг кылӥськы нылпиослэн бӧрдэмзы-серекъямзы. Гольык пыдын ветлэмын та музъем вылтӥ, соин ик туж дуно, туж дуно. Коркамы татын сылэ вал. Зӧк ик ӧй вал. Улӥм. Солэн ӧвӧл ни местаез тӥни. Всё. Писпуос будэмын. Ӵош улэм калыкен 30 ар адӟиськеме ӧвӧл ни. Юн адӟем потыса лыктӥ. Троссэ адӟи, кинэн дышетски, кинэн ӵош ужалляй, улӥ деревняын. Куд-огъёссэ ӧй адӟы, ӧвӧл лыктылӥллям. Синкылиды но потӥз-а? Да. Туж жаль, что деревня быриз. Муби-буби татын улэмын. Бабушен, дедушен. Кыкнаез дедушъёс войнае ветлэмын, кыкназы быремын. Пелёгуртэз Китай шуо вал. Котькуд семья быдэн сизьым-тямыс нылпи будэтӥз. Нош ог 30 ар талэсь азьло татын 52 улоно-вылоно коркаос сылӥзы. Унояно ке, туж адӟиськымон лыдпус луэ. Котькуд семьялэн, адямилэн аслаз улон сюресэз, аслаз шуд утчан тубатъёсыз. Малпано ке, кӧня луонлык фантазилы, шуом, киносценарий сярысь ке верано. Соку ик ваньмыз улӟе, син азе пуксе улонэн пӧзись гурт. Люкаськемъёс пӧлысь тросэзлэн улонзы тупалоз удмуртъёслэн улэмзы сярысь кинолы. Ми быръимы Горбушинъёслэсь семьязэс. Фелиста но Анатолий тямыс нылпи будэтӥзы. Туннэ соос ваньзы вордскем гуртазы бертыны ӧз быгатэ, кин кытчы улыны интыяськемын. Но чыжы-выжыосынызы ӵош трос кузя люкаськизы атыкай юртсы вӧзы. Кызьпуэз мон мертӥ, ялам кӧня кыл кылӥ пон со понна, мерттэм понна. Сай, сай каре коркалы. И кӧня кыл кылӥ. Озьы будэтӥ нянеме. И нокинлы но теперь сай уг кары. Бен, нокин но уг ни улы. А сэре собере тазьы ӧз ни сано, со ньӧти мертӥз, значит, тоже твоё. Бен, бен. Упрямый ты, Лёня, был, молодец вообще. Школаысен пе косӥзы мертыны, обязательно. А маме куараны ӧз лэзьы. Висьыны пе кутскоды ещё. Тодэ ваёнъёсын герӟаськемын котькуд писпу, нёжал, бусы. Азбарын соос эшшо но золгес печато вирсэръёсты, шумпотонэн ӝож мылкыд йырез пуромытэ, сюлэмез позыртэ. Ӟечесь-буресь, хозяйкаос. Ой, как здорово. Как дома, да? Как дома. Да. Так дома, так дома. Пахнет дымом, жиным пахнет. Коркалэн быдӟалаез 42 квадрат метр. Озьы ке но со тырмыт вал анай-атаен ӵош тямыс нылпиоссылы. Корка сётӥз шунытсэ, утиз зор-котлэсь, дышетӥз ог-огдэ гажаса улыны. Тӥни та ӝӧксёным ваньмыз заниматься кариськыны тэрелымы. Очередь. Так, очередь, тямыс пинал ведь кытын ке но поно, заниматься кариськоно. Тямыс пинал. Тямыс пинал таӵе корка. А тазэ одӥг-кык пинал но, ваньзэ, ваньмыз отдельно луо. Вот гур вылын изьылӥм ещё, тодӥсько. Вон, ӵем отын изьылӥ. Так, пӧсь кадь потӥз. Пӧсь отын вал, да. Пӧсь, одеяло кулэ ӧвӧл вал. Матрас, фуфайка постелить карод, изиськод. Бидонэн таӵе пичи уклейкаосты вайылӥмы. Быдэс бидонэн. И вот, и озьы ик сиылӥмы, и ведь пинал ведь сюзянэз вал. И озьы кошкылӥз, потому что сенязэк, и ваньмыз кошке, ӝӧк вылэ. Курегпузэн жарить кариськод, изиськод. Тодэ ваёнъёссы син азе улэп сурет кылдыто. Малпанъёсам соосъя огзы бӧрсьы мукетыз сценаос ортчо. Тунсыко кино пӧрмысал. Жанрезъя со луыны быгатоз лирической комедия яке мелодрама. Нош берпуметӥ сценаын корка азьын пукозы песянаен песятай. Кино сярысь вераськонмес азьланьтон понна студиямы ӧтимы туннэ удмурт егитъёс понна но удмурт егитъёс сярысь нырысетӥ киноослы сценарий гожтэм муртэ. Мон верасько «Узы-боры» но «Пускар» киноос сярысь. Сценариосызлэн авторзы тани Дарали Лели. Ӟечбур, Алёна. Ӟечбур. Ӟечбур. Тодӥськом, выль кинолы малпанъёс но вань ни шуыса, вужъёсыз киноосыз сярысь кӧня ке вераським, меӵак юам потэ вылез сярысь. Вань ни-а сценарий, мар сярысь меда луоз таяз радэ кино? Кызьы шуод, сценарий вань-а, ӧвӧл-а, сое нокин но уз юа, лэсьтоно, малы ке шуоно, туэ радъямын ини пиналъёслы дышетон лагерь, синучкон лагерь, соин ик лэсьтыны кулэ кино, со понна дасяно сценарий. Милям вань егитъёсмы туэ, ортчиз литературая семинар, «Ингож» газетлэн юрттэменыз, «Ингож» приложенилэн юрттэменыз ортчиз семинар, соин ик Сценариослы сӥзем. Со сӥземын вал пӧртэм литература родъёслы, отын кылбурет но, проза но, критика но, со пӧлын, ужъёс пӧлын отын сценарий бордын но уж нуиськиз, соин ик пиналъёслэн мылкыдзы вань, но вот йылаз-пумаз туж секыт вуттыны. А мар бордын секытэз? Ну, ачимъя тани верано ке, мынам но сыӵе максимализм дыр, вот али мон вераськи Полина Куликоваен, Пелагея Куликовская, со малпанэз вань, чебер малпанэз, но туж трос, оло мае но пыртэмез потэ одӥг сценарие. А Пелагея Куликовская со кытын, кытысь, мар адями со? Со ачиз али дышетске, быдтӥз укмысэтӥ классэз Байтэрек школаын, Алнаш ёросын. Али мон ветлӥ Алнаш ёросэ, но, конечно, вераським сценарий пумысен но. Ну вот мон валай, туж троссэ потэ пыртэмез, но вот кызьы газетын ужасьёс ӝынызэ кушто, газетын гинэ ӧвӧл, татын но. Текстэз, пӧртэм со лирическое отступлениосты озьы ик егитъёслэн ужазы но ӝынызэ гань-гань луэ куяны. Со обидно кылӥське но, зэм но, чурыт искусство, шуо, кинематограф. Ну, мыным потэ, тани егитъёс, ну, укмыс классэз али гинэ йылпумъя бере, со киноосты учкыса малпа дыр, бадӟым кулэ шуыса. А тазьы учкиськод ке, режиссёрлы ведь киносценарий туж бадӟым ӧвӧл. Паймоно кадь, но зэм но лэсьтӥськод туж трос, а собере ӝынызэ вандӥськод, монтаж ваньзэ чисто утялтэ. Соин ик юнме уж медам луы шуыса, азьвыл ик пыр-поч малпаськоно, тӥни та сцена зэм но-а кулэ. Мон шуисько: Полина, вот тон малпаськы киноя та сцена, мар со сётэ? Героез-а со усьтэ, яке кызьы ке но пумаз та объект, та деталь кызьы ке но шараяськоз на, тон воштӥськоз на, со мал со кулэ тыныд. И зэм но со кулэ ӧвӧл ке, кыӵе ке но укыр паськыт, кузь, чебер инкуазь суред, яке мар понна со. Но сое камера уже суреданы быгатэ ини. Зэм но. Режиссёр ачиз малпаське ини, пыртоно-а тае, ӧвӧл-а шуыса. Ну, зэм, сценарист со сётэ, кызьы, лысьӧм лэсьтэ, со котыр оператор, художник, соос лэсьто ини киноез. Сӥльзэ будэтэ. Вот нокинэ но ӝож кареме уг поты но, укмысэтӥ классын дышетскись нылашез тӥ зэмос сценарист шуыса учкиськоды, яке учкиськоды со дышетскись шуыса? Вот учкиськоды ни со сценаризэ тая кино лэсьтыны чакласа? Милям осконмы туж бадӟым котьку. Ми котьку оскиськом сыӵе быгатозы-а, азьланяз лэсьтозы-а, и сыӵе озьы луэ, оскиськод, ой, кыӵе быгатӥсь пияш, кыӵе усто нылаш, собере соослэн кытчы ке но ыше со мылкыдзы. Ну, юрттӥсь, оло, талант бордын но ӧвӧл уж, мылкыдзы ыше, мон уг валаськы, мар бордын, яке соос городэ лыктыса воксё куалекто, татын ужано, уксё поттоно, луоно сыӵе рос-прос, яке зэм но соослэн дырзы уг тырмы, ваньзэ веръямзы потэ, и вот удмуртлыклы, и сыӵе проектъёслы уг ни тырмы ужзы. И зэм но фанатъёс гинэ таин выро. Сценаристъёсты будэтон сярысь вераськиськом али асьмеос, о ведь? Озьы, вообще специалистъёсты будэтон сярысь, сценарий гинэ. Зэмос тани туннэ ик лэсьтыны дась со сценария, шуом, кино лэсьтыны дась луымон сценарий вань-а? Таиз мукетыз ужпум. Татын табере уг тырмы дӥсьтон, яке продюсер, яке кыӵе рос-прос чыжем уг тырмы, потому что азьвыл милям вал Петыр Палган, али со кытчы ке но ышемын, сай улын ватскемын, видимо, тымет киномы ӧз кельшы, со шуиз. Кыӵе тымет? Кылем арын ми тымет кино лэсьтӥм вал. Малы ми ӧм тодылэ? И со сярысь ваньзы вунэтӥзы ини. Да, иворъёс гожъяды, вал, вал иворъёс. Эстониын ми лэсьтӥм вакчи кино, «Тымет» нимаське, отчы ветлӥз Вадим Дмитриев, Марина Самсонова, Серёжа Наговицын но Костя Ложкин, отчы ньыль артист ветлӥз. Мон нырысьсэ кылӥсько. Ну вот, вакчияк верасько, Эстониын отын вань туж умой сыӵе кышномурт, Эдина Чуллӧг, со ужа финн-угор киноос бордын, бен, и со Цистре гуртын август толэзе ми радъямы, «Шунды» огазеяськон юрттэмен ик, кызьы мон малпасько, радъямы вал со кино лэсьтон вакытэз, ужез, дырез. Отын ми сое лэсьтӥм даже, паймоно кадь, со секыт вал. Палган но вал отын? Палган но вал. Ага. Мон сценарий гожъяй. Ай, ми нырысь керетса-керетса одӥг малпан быръим. Собере со малпан бордын керетса-керетса пуким. Собере монэ косӥз гожтыны диалогъёс, ваньзэ гожтыны. Я, лэсьтӥм лэся. Шудӥм кызьы ке но. Артистъёслэн одӥг сямен потэ шудэмзы, одӥг представленизы, кызьы со луыны кулэ. Ага. Милям воксё пӧртэм. Вань Ксюша Ворончихина, со вообще артхаус лэсьтэ. Со отын одӥг писпуэз лэсьтэ, всё, солы тырмыт со. Главное, идеяез мукет, актёръёслы шудыны кулэ, соослы кулэ вот действие, действие. Я, лэсьтӥм ми кино, милям кык пӧртэм киномы пӧрмиз, одӥгез «Тымет». Туж интересный так-то. Мукетыз Ксюшалэн киноез, «Круг». Бен. Ми сое возьматӥм. Бен. Ксюшалэн киноез мукет. Пиосмы пукизы, пукизы но, чё-то мон ӧй вала та киноез шуыса. Ну ладно, ярам, кык пӧртэм авторской кино. Ксюша табере вандылӥз, дышетӥсьмы вал милям Эстониысь, вал милям отын ӧнерчиосмы, юрттӥськизы соос, оператор но вал туж аспӧртэм эстон оператор воргорон. Ворончихина Чимали табере сое лякылӥз. Лиз Нимик милям вал юрттӥсьмы, дышетӥсьмы, со сое монтажлы дышетӥз. Я, лякылӥз, мар-а, всё, малпаськом, кино дась. Петя учкиз но шуиз: да, сэриды киноез. Ну и сое берен Польшае кытчы ке, и али ке но со сое уг возьматы, уг сёто «Тыметэз». Вот соин ик ми ум тодӥське. Вот, ӧз пӧрмы пе кино. Ярам, ӧз пӧрмы, ӧз пӧрмы, но возьыны-то ведь уг яра, кызьы озьы ми ужам. Милям потэ учкеммы. Палганэз шедьтоно, кылзэ юано. Кылзэ юано. Розыске ялоно. Интерпол. Ага, а кӧня минутъем вал со кино? Со вал вакчи кино, кӧня меда, 10 минут дыр со вал. Может, чуть-чуть тросгес. Игровой, со художественное кино. Оло, со кыӵе ке но фестивальёсы ысъя ни со кырык. Шуисько, метражный ке потоз. Ага. А вылез сярысь табере малпанъёсты вань-а, яке? Вот, со бордысь ик шуисько, али ӧвӧл Палган, яке чыжысь адями, яке кыӵе ке но оскон ӧвӧл, малы ке шуоно, «Узы-борез» лэсьтыку, мынам, кылсярысь, дӥсьтонэ бадӟым вал, мон соку егит адями вал. Ӧжытгес тодӥсько вал. Ӧжытгес тодӥсько вал, и соин ик капчигес вал. Малпасько, гожто сценарий, ай, гожто но гожто. Али, конечно, дӥсьтон ӧвӧл сыӵе, малы ке шуоно, вот мынэсьтым со Щепкин училищеез быдтэм артистъёс но дӥсьтонмес сыӵе соос сачак музъем борды, тон уд быгатскы, тон уд валаськы сценаез, тон уд быгатӥськы выстраивать карыны со действиез, номыре но вообще уд быгатӥськы. И мынам кылиз ощущение, что мон зэм но уг быгатӥськы. И табере сыӵе... Озьы ик мылкыдъёс. А кинэн мон опять шудо, да, мон малпасько, таос малпало, мон уг быгатӥськы, а нош ик бичаны, кызьы со, студентъёсты, огшоры студентъёсты, вот уг поты ни. Маке но вот потэ лэсьтэм умойзэ. Рос-проссэ. Но самый мынам бадӟым, конечно, кышканэ, что аппаратураен, тӥни самый сыӵе, мае мон уг валаськы, соизэ, конечно, соиз бордын кулэ туж ӟеч валась юрттӥсь адями. Вот тани али коньдон, бадӟым коньдон луиз ке но, асьмеос озьыен дась ӧвӧл удмурт кино лэсьтыны. Ну, асьме бадӟым кужымен. Коньдон, малпасько, луиз ке, всё равно дась луом. А вот если бы... Ӧвӧл, малы, ну, тани, уксё вань ке, ми ведь быгатӥськом уже ӧтьыны специалистъёсты, да, специалист уксётэк уз лыкты, эштэ гинэ тон быгатод чортыны. Мынам али уксё ӧвӧл бадӟым кино лэсьтыны. Асьмелэн сыӵе ӧнерчиосмы ӧвӧл, кино лэсьтыны быгатӥсь. Ну, яке ӧтиськод кыӵе ке но смежной удысысь, со ик телевидениысь, яке соку палэнысь кытысь ке но. Ну, вот али ваньмыз кытысь луозы соос, ужамын ӧвӧл ке та бордын асьмеос. Ну, мукет ласянь асьмелэн киноклубъёсмы вань. Соосты чылкак тодӥсьтэм шуыны уг луы ни. Валась университетын. Муртъёс трос. А? Валась муртъёс трос, вот. Кин вала, мар со кино, а вот кызьы сое лэсьтоно, сыӵе муртъёс кулэ. А кинофестивальёс тани Удмурт университетын ялан ортчыло, арлы быдэ. Отын, ну, туж ушъямон ужъёсын но. Ну, отын вот со как раз сыӵе кино, кудзэ валалоз кӧня ке гинэ адями. Авторской. Авторской кино со. Ну вот али ваньмыз грантъёсъя ужало ук, оло, озьы ваньзэ рос-прос малпаса, тон грантъёсын озьы ик ужаллямын ни, кӧня ке проектъёслэн авторзы. Кӧня ке миллиард манет. Честно вераса, мон вообще уг ужаськы грантъёсын. Одӥг грант но гожтэме ӧвӧл. Ӧвӧл? Тон ваньзэ аслад мылкыдыныд кинэ ке ӝутскыса? Яке со кин ке но, кин зэм но ужа, ну, озьы ку ке но кутсконо? Тодмоосмы вань, кин гожъя. Ку ке но кутсконо? Малы йӧскалык политика министерствоен ӵош та бордын ужантэм, малы культура министерствоен ӵош ужантэм? Мон тодӥсько, министр поттылӥз вал, ой, лэсьтоно вылэм кино шуыса. Кинолэн арез бере. Кинолэн арез бере. Кутоно вал, со вал. Дышетэммы но сценаристъёсты поттэ вал шуыса, поттылӥз вал со кылзэс. Али юаськом кылдэс, Владимир Михайлович, поттылӥды вал, оло, ӵошен тани егитъёсты басьтӥськыса юрттысалды кино кылдытыны удмуртсэ тазэ. Шонерзэ вераса, тани малпаськоно дыр. Огшоры киноос сярысь ӧвӧл малпаськоно дыр, конкурентноспособный кино сярысь табере малпаськоно ни дыр. Озьы ведь? Ну вот со сярысь ик вераськон. Ну, конкурентноспособный кино луон понна кыӵе кино нырысь луыны кулэ? База. Вань ини огшоры, ну, нырысь ик зол малпан, зол малпан луыны кулэ. Али толон тани мон ветлӥ венгер кино, туж тодмо али, Сауллэн пиез, туж тодмо, Оскар но басьтэм венгер фильм. Со вообще трос аръёс понна нырысьсэ дыр тазьы басьтӥз Оскар, туж бадӟым данзы соослэн. И со киноез лэсьтӥз вообще тодмотэм режиссёр. Немеш Ласло кадь нимыз солэн. И вот одӥг кино лэсьтӥз, и всё, быдэс дуннелы кизили луиз. Озьы сыӵе учыръёс ӧвӧл ӟуч киноосты. А киноез тунсыко-а? Со венгер калык сярысь-а? Со Холокост сярысь кино. Со секыт, но вот отын операторской ужез но аспӧртэм, камера копак валтӥсь герой сьӧры ветлэ, со бордын ми ум адӟиське вань сьӧсьсэ, кырсьсэ, ми ум адӟиське отын со бус пыр кадь адске, малы ке шуоно фокус валтӥсь герой вылын, сьӧраз отын мугоръёс, отын со кышкемыт ужъёс, ужпумъёс. Быдӟым ож дыръя со быдтэм еврейёс, еврейёсты быдтон отын кытын ке но Польшаын. И со ваньмыз геройлэн ымныраз адӟиське, а? А со отын ветлэ, со азьын пияшез быдто. И солэн кутске сыӵе мание, со мынам пие шуыса, сое ватыны кулэ еврей, мар ай, сям-йылолъя. Ну вот, со сярысь верасько, одӥг кино лэсьтӥз, и со кино тани куаш-куаш сыӵе луиз бадӟым пытьыез, со сое дасяз рос-прос. Можно ведь сюрс урод кино лэсьтыны, собере озьы ик улонэд ортчоз. Собере али туж тодмо луэм режиссёръёс ку ке но кутскисьёс вал ук. Маин ке но, кытысен ке но соос тодмо луыны кутскизы. Ну, тазьы малпаськоно ке, вот, а маин тунсыко луоз меда дуннелы удмурт калык? Ну, маиныз, вот, кыӵе ке, может быть, марзэ ке шедьтоно сыӵезэ, кудӥз зэмзэ но дуннелы тунсыко луысал. Малы ке шуоно, сюжетъёс ваньмыз, ньыль сюжет тодӥськом асьме, сюжетной линиосты. Яратон, вожан. Узыр лул дуннемы, кудзэ асьмеос ум быгатӥське шараяны, поттыны учкымон. Ну, Зэмзэ вераса, сценариос, соос котькытын, музъем вылын кыллё, гожтыны кулэ. Фэнтези лэсьтоно. Вот ӧвӧл лэсьтоно, честно, нырысь огшоры улонэз пуктыны кулэ, малы ке шуоно, со фэнтезиос дорозь. Но зэм но фэнтези со, ой, со сыӵе секыт, трос-проссэ малпаны, быдэс улон сӥзьыны кулэ, кызьы Толкиен быдэс улонзэ гожъяз. Уг тодӥськы, басьтоно сое, мар вань, мар война дыръя ортчиз, али тани мон бертай Вуж Манья гуртам, отын милям кыӵе ке но али выль тренд. Пересьгенакъёс книга потто. Асьсэлэсь малпанъёссэс, тодэ ваёнъёссэс, кылбуръёс но чик. Вот мынам, милям пичи апаймы, милям дедушкамылэн пичи сузэрез, Лидия Петровна Петрова. Со потӥз ни кык книга. Со сьӧры уиськыса дышетскисез, со ини Зина апай Моисеева, со Игорь Моисеевлэн анаез, артистлэн. Со тоже поттӥз книга. Мон лыдӟисько табере со книгазэ, «Йыбырттон» нимаське. Ну, со сыӵе роман отын, «Унесённые ветром» кадь. Просто пыр-поч гожъямын ӧвӧл, но отын сюжетэз сыӵе вань. Отын улон, война дыръя мар лэсьтӥське вал отын, кышкемыт со, но вот со вот кино, вот со вот вообще. Киыз но пыдыз, инъетэз вань сценариедлы. Вот, романлы. Короче, кин соин вырыны кулэ? Никита Моисеев, вот и мед пуктоз. Солэн бабушкаез. Ну, туэ тынад озьы ик чакланад Эстоние мыныны, о? Эшшо азьланьтыны, шуом, дышетскондэ, тодон-валандэ будэтыны. Пиналъёсын ӵош шуса мон валасько. Эстоние милям, мынам сыӵе сям ини, котькуд гужем ветлыны кадь луиз. Малы ке шуоно, отын вот вань со, кызьы со шуод, комьюнити, со огазеяськон, со финн-угор киноосын герӟаськем огазеяськон, Цистраын, ФУФ нимо, финн-угор киноослэн фестивальзы нимо ужрад, отчы ветлӥськом, адӟиськиськом, но туэ тани та синучкон лагерьлы дасям сценариосты потэ отчы нуэме но, пыр-поч пуксьысал дышетӥсьёсын но со сценариос бордын ужасалмы. Конечно, секыт луоз, ӝынызэ куштоно, ӝыныез дыр кылёз, но пиналъёслы но со важный опыт. Шонер валай-а мон, пиналъёсты но кинэ ке сьӧрад басьтыны малпаськод? Пиналъёслы узгес дыр пӧрмы, потому что визаосын но шуг-секыт вань, но синучкон лагере ми соосты ваньзэсты возьмаськом. Юрттӥськом бен. Мар бен, ыльнянь котэмын, котӥське, оло куке соку но маиз ке но пыжоз. Осконды вань бере, пыжом. Мар, тодӥськод-а, пыжоз? Мыным туж со мармед, верамед кельшиз. Узыр пуш дуннемес возьматэ. Узыр пуш дуннеен пирожки. Ватэм. Ватэм пуш дуннеез. Ыльнянь отын котэм нянь ӝутске, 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 куке но со потыны кулэ. Маиз ке но пыжыны кулэ. Валамон, асьме дорын Голливуд уз луы ни дыр, о ведь, удмурт Голливуд кылдытыны ум быгатэ дыр. Голливуд но вань. Асьме но удмурт, удмурт луд. Медам пашмы вылэм. Мед ик азинтӥськысал, мед ик мар ке но кылдысал, малы ке шуоно, удмуртъёс сярысь, удмуртъёс кадь валаса но пуш дуннемес быгатыса усьтыны, удмуртъёс кадь нокин но уз быгаты дыр. Озьы, озьы. Лэсьтом, соин ик мед будозы ӧнерчиосмы асьмелэн та удысын но. Тау. Тау. Ма, кытчы одӥгез нуиськод? Ой, тау. Ӟеч лу, ӟеч лу, яратонэ, тон кошкиськод. Шудо улон мукетыныз мон сӥзисько. Шуяз сяська, кудзэ тыныд кузьмай вал мон мукетызлы. Пальпо тылод ӝоген ук тон солы, кин ке милемлы люкетӥз. пыӵатӥз. Солы кин сюлмаз пыдлогес пыриз, солы кин сюлмаз ӧвӧл номыриз, солы кин туннэ тонэныд шудоз, нош ӵуказе мукетсэ ӟыгыртоз. Вика, тау тӥледлы, гуртамы ветлӥды шуыса. Вождэс эн вае, сокем трос сюлмаськон карим. Но мон шумпотӥсько, тӥ татын вал шуыса. Мон котьку тодам возё. Вика, тӥ ведь укыр ӧд синмаське мыным, зэм. Мар мон верасько, кызьы сыӵе ныл мыным синмаськоз ай. Чебер шудон вал. Мон сое ваньзэ валасько. Тӥ городысь, мон гуртысь. Тӥ парник пушкысь выжыкыл сяська, нош милям татын картошка. Мон шумпотӥсько, тӥ мыным ӧд синмаське шуыса. Но та кырӟанэз мон сӥзисько ортчемезлы. Роберт, кошкиськом, али! Вика! Вика! Вика, тон кытчы? Мар-о таослэн луиз, мына ай, дыдытод? Азьланьтӥськомы тунсыко куноосын кенешон-вераськонмес. Гужем. Кин ке дыртэ зарезь дуре, кин ке дыртэ сад-бакчаяз, нош пиналъёс чидатэк возьмало, дыр кадь потэ мыным, шутэтскон лагерьёсы мынон вакытсэс. Озьы ик удмурт пиналъёс понна туэ усьтоз ӧсъёссэ «Шундыкар» лагерь но. Трос усточиос потӥзы ини та лагерь пыр кема аръёс ӵоже. Тросэз туннэ дано луэм нимъёс нырысьсэ чузъяськизы ӵапак Шундыкарын. Со вера, дыр, татын пиналъёсын ужало зэмзэ но ас удыссэс ӟеч тодӥсь, ас удысазы азьветлӥсь луись адямиос. Кӧня ке дасо ар ӵоже ини «Шундыкар» лагерь ужатозь, кӧня нылпиос асьсэлэсь быгатонлыкъёссэс отын шараяны быгатӥзы ни, усьтыны быгатӥзы ни. Ну, кӧняезлы оскон пыӵатэмын, кӧняез дӥсьтыса басьтӥсько выль уж борды. Одӥгез сыӵе «Шундыкар» пи сярысь таиз возьматонмы. Нылпиос ярато кырӟаны, суредаськыны, киужен вырыны. Соослы куд-ог дыръя вераны гинэ кулэ, пӧрме шуыса. Валэктыны гинэ кулэ янгышъёссэс. Соку пиналлэн мылкыдыз эшшо но пуроме улонысь чеберзэ кырӟаны, буёлъёсын соосты кагаз вылэ пазьгыны, крезь вылысь сиосын жингыртыны. Творчество нылпиез бурдъя, со эрико, со лобӟе малпанэз сьӧры. Таӵе луонлык басьтэ «Шундыкаре» лыктэм котькудӥз пинал. Куд-огез понна та лагерь юрттӥз улонэ пыӵатыны пичи дырысь малпанзэ, шедьтыны ас ӧнерзэ. Та инструментэз мон лэсьтӥ «Шундыкарын», 10-тӥ классын, со вал 2008-тӥ арын. Мон сое лэсьтӥ Анатолий Петрович Степанов улсын. Со мынэмыз дышетӥз кубыз но, крезь но лэсьтыны. Милям архивъёсамы кылемын, кызьы та кубыззэ лэсьтэ Вася. Куинь ар со ветлӥз «Шундыкаре» шутэтскыны но пуэн выронъя кизэ волятыны. Озьы Василийлэн пичи дырысеныз пулэсь арбериосты лэсьтыны малпанзэ лагерь улонэ пыӵатыны юрттӥз. «Шундыкар» мыным юрттӥз ас ӧрме шедьтыны. Тани мон пуэн вырисько ке но вал, точно уг тодӥськы вал, соин выро шуыса. Но «Шундыкар» мыным оскон сётӥз, оскон сётӥз, что со уж туж кулэ шуыса. Тани малы ке шуоно, кубызъёсты да крезьёсты лэсьтӥсьёс туж ӧжыт асьме Удмуртиын. Но мынам сыӵе малпанэ кылдӥз, что раз ӧвӧл лэсьтӥсьёс, малы мон сое уг лэсьты. Василий Широбоков вордскем гуртаз, Якшур-Бӧдья ёросысь Кекоранын, усьтӥз мастерской. Крезьгуро инструментъёсын тунсыкъяськисьёс вань. Вылаз ик та ик ужлы табере со ачиз «Шундыкарын» дышетэ, кивоштӥсьёсты будэтэ. Туннэ ми куное ӧтимы «Шунды» огазеяськонлэсь тӧрозэ но «Шундыкар» лагерьлэсь кивалтӥсьсэ Ольга Тронинаез. Ӟечбуресь, Ольга. Ӟечбуресь. Ӟечбуресь. Ну, кыӵе мар ни, «Шундыкарлы» дасяськон рос-прос мынэ дыр ни, о, кужымаз пыремын дыр. Самой али сыӵе пӧсь вакытэз шуыны луоз дыр, малы ке шуоно, ачиз лагерь со сыӵе йылпумъян гинэ луэ ни, о, а самой дасяськон вакытэз али кутскемын. Ӵапак ӝоген тани ми тодом, кин пыроз вожатый луыса лагере, малы ке шуоно, али соослы вожвылъяськон мынэ. Озьы ик нылпиос понна но али ялэмын ни вожвылъяськон. Ӧнерчиосмы быръемын ини, нуналъёс тодмоесь ини, озьыен дасяськон каллен-каллен мынэ, шуом. А вот нуналъёс тодмоесь, ку туэ ял карозы пиналъёс? 18-тӥ, 27-тӥ гудырикошконэ. Туэ бер, ӵапак школа азьын, мылкыдзы ӝутӥськыса, собере быгатозы школае мыныны нылпиос. Басьто тодон-валанъёссэс нуыны, озьы. Кӧня кузяос туэ быгатозы шутэтскыны? 120 нылпи, 120 нылпи, шумпотӥсько, кӧня ке аръёс ини ми быгатӥськом та лыдпусэз возьыны. Озьы ик туэ но Удмуртиысь вань нылпиосты ӧтиськомы пыриськыны конкурсэ, но озьы ик ӧтёмы мукет улосвылъёсын улӥсь удмурт нылпиосты но, котькуд ар сямен. Тани ӵемысь мон ёросъёсы потасько ке съёмкаосын, юало мынэсьтым ӵемысь, а кытысь шедьтоно, а кызьы тодоно «Шундыкар» лагерь сярысь. Мон соослы валэктӥсько, «Шундылэн», «Шунды» огазеяськонлэн вань нимысьтыз сайтэз шуыса. Но жаляса верано, тросаз гуртъёсын, ёросъёсын, шуом, кыскемын ӧвӧл уга интернет. Вот эшшо кызьы шедьтыны луэ тӥни та лагерь сярысь тодон-валанъёс? Ну, ӵапак тани «Шунды» сайтысь, озьы ик пӧртэм мерлыко вотэсъёсын но, озьы ик, шуом, секытгес ке интернетэн югдур, котькуд ар сямен ик элькун газетъёсын ми озьы ик печатласькомы та вожвылъяськон сярысь иворез. Гожтӥське газетъёслы. Озьы, отын котькуд ар луэ, шуом, мар келяны кулэ но, собере отчы ик списокез но поттӥськом, кин вормисе потӥз. Ну, со сяна ведь тани «Шунды» огазеяськонлэн котькуд ёросын аслаз ёзэтэз вань уга. Озьы, озьы. И со уполномоченный, шуом, яке кивалтӥсьёс со ёзэтъёсын. Отын но соос но быгато дыр уга вуттыны котькудӥз доры. Конечно, озьы, озьы, соослы котькудӥзлэн вань положение, соос котькудӥз, вань школаосы куремын соосты келяны ёросъёсысь, кытын удмурт кылэз дышето, яке тунсыкъясько соин, соос озьы ик со бордын ужало. А дышем сямъя пиналъёс пӧлын кыӵе конкурс, бадӟым луэ-а, мылкыд карисьёс трос луо-а? Котькуд ар пӧртэм сямен шуыны луоз. Куд-ог дыръя куд-ог ӧръёсы тросгес луэ, мукет дыръя мукет ӧре, со, шуом, тросэз ӧнерчи бордысь но потэ дыр, тани кин ке егитгес, тунсыкогес луэ ке, соку ик отчы конкурс но ӝутӥське, соин ик ми ужаськом со бордын но, мед тунсыко, быгатӥсь, котырласянь синмаськымон ӧнерчи луоз шуыса. Кӧня но кыӵе отрядъёсты туэ луозы? Туэ 11 пӧртэм ӧръя, кылем арын кадь ваньзэ кельтӥмы, выль кыӵе ке но ӧръёс ӧм пыртэ, но озьы ик туж тунсыко, малпасько, выль кӧня ке но выль ӧнерчиосты озьы ик ӧтимы ужаны, кылсярысь, тани дӥськут дизайнын Дарали Лели туэ ужалоз, эстрада бордын ужалоз Влад Андреев, озьы ик егит кырӟась. Нош мукетъёсыз озьы ик, кин кылем арын ужаз, соос мылокыдо ужалозы. Вероника Ваулина, а, Вероника, мукетыз ӧнерчи мынэ. Озьы, ну, Ваулиналэн, шуом, семья югдурен уг луы мынэмез, озьы ке но. Пичи, пичи нылзэ будэтэ. Озьы. Нош мон арлы быдэ тани сётъясько та юанэз ведь, туэ но сётэме потэ. Асьмеос сюлмаськиськом тросгес егитъёсты, ӟучомисьёссэ но бордамы кыскон понна, удмуртомытон понна, о ведь. Вот соин сэрен нош ик юан сётэме потэ: ӟучъёссэ, удмурт пиналъёсты, ӟучомемъёссэ уд люкаське-а? Ну, ми сыӵе ум пуктӥське ук кыӵе ке но, шуом, борддор соос, но со нылпиос азьын, кинлэн мылкыдыз вань мыныны, соос озьы ик быгато ужзэс келяса пыриськыны, трос каръёсысь нылпиос келяло ужъёссэс, тросэз соос пӧлысь пыро но, секытгес луэ ке соослы, котьку ми вожатыйёсын сое кенешиськомы, мед нылпиос но юрттозы солы кызьы ке но акклиматизациез ортчыны, шуом, та удмуртлык пушкын. Соин ик сыӵе борддоръёс ум пуктӥське, вань, кинлэн вань мылкыдыз та удмурт кылэн, культураен тунсыкъяськонэз, ӧсъёсмы милям пась. Пыриськыны быгато ведь. Ну, тани тонэн вераськемлэсь азьло ӵапак Дарали пукиз ук татын, и вераським ми соин кино сярысь. Ну, конечно, со туж умой дыр, Дарали мынэ дизайнер луыса. Но потэ вылэм, удмурт киноез но азинтон пумысь сюлмаськыны. Оло, Дарали быгатысал и сценариосты гожъяны дышетыны. Ну, милям вань ведь нимысьтыз озьы ик ӧрмы, видеоискусство шуыса со нимаське, кытын чапак нылпиос ужало сценариос бордын но, видеоужъёс бордын но, туэ соос чаклало лэсьтыны клип, удмурт кырӟанлы клип. А татын кин луоз кивалтӥсьты? Отын ӧнерчи луыса мыноз Влад Степанов. А клип, одӥг клип лэсьтозы? Ну, одӥг клип бордын ужа, котькудзы нимаз со, одӥг смена ӵоже, жаляса верано, ум вуттэ дыр, малы ке шуоно со туж бадӟым уж, клип бордын ужан. Соин ик клип сяна луоз на отын, шуом, кыӵе ке но пичи ужъёс но. Сыӵе видеосюжетъёс-а, яке мар ке. Вот, но озьы ке но, мынам со кино борды ик нош ик кырмиськем потэ ини. Туэ кинолэн арез бере ялэмын. Кыӵе ке но мӧзмыт луиз ини удмурт кинотэк. Дышид-а ни? А? Дышыса вуттӥд вал-а? Ну, возьмано выльзэ но выльзэ но, сием-сием потэ. Оло, зэмзэ но, вот, тани мон шуи нылпиослы. Нылпиос сярысь кино адӟеме потэ. Оло, «Шундыкар» сярысь кыӵе ке но даралиез ик косоды сценарий гожтыны. Отын ведь туж тунсыко пиналъёс луо. «Ералаш» выллем, кылсярысь. Ну, «Ералаш», а вот быдэсак полнометражный кино. Ага. «Шундыкар» сярысь. Шундыкарен герӟаськем, Шундыкарысь пиналъёсын кино. Герӟаськем. Чеберлыко фильм. Да, чеберлыко фильм. Ну, киыз но пыдыз. Тодӥськоды на, вот тани нылпи лагерь сярысь сыӵе фраза, со сыӵе лобась фраза луиз ини. «А что вы тут делаете?» Вот со пиналъёс сярысь ик лагерьын шутэтскись пиналъёс сярысь. Ну, ачид ужад ук, тон син азяд умой пуктыны быгатӥськод кутскы. Солы ведь быгатон кулэ сценаризэ гожтыны. Солэсь марымзэ тодыны кулэ. Ваньмыз бордад. Ну, нырысь ик вераны кулэ дыр. Татын но ми кыӵе ке но борддоръёс ум пуктӥське, соин ик кинлэн ке мылкыдыз вань ке, ми котьку пӧртэм-пӧртэм, шуом, малпанъёсты, кутсконъёсты ми котьку шумпотыса кутӥськомы «Шундыкаре». Но соин валче туэ «Шунды» огазеяськон нимысьтыз проект утӥз на. Озьы ик милям пӧсьтолэзе, 22-тӥ числоысен кутскыса, «Сальядор» нимо агроусадьбаын ортчоз удмурт кинолы сӥзем школа шуыса ми сое нимаськомы. Сыӵе нимысьтыз проект луоз, «Синучкон» шуыса со нимаське. Чапак отын ужалозы со егитъёс, кин ужаз ни кык кино бордын но, тани выль егитъёслы кино. Озьы ик малпаськом, кыӵе ке но егит артистъёс отчы пыриськозы, озьы, кин, озьы, со киноын пыриськиз егитъёс. Озьы, сыӵе команда ми, 15 кузя команда люкаломы, кин ужалоз, но со, конечно, уз лу сыӵе бадӟым фильм, туннэ нуналлы но отын луонлыкез уз лу, но сыӵе вакчи кино ми малпаськом вуттомы та нуналъёс ӵоже. Али чапак сценариос бордын ужан мынэ ини. Дарали Лили но вакчияк асьмелы вераз ни со сярысь кӧня ке. Озьы. Ну, тунсыко ведь тани, мон нош ик со «Шундыкар» борды берыктӥськисько, 120 пиналъёсты ведь люкамын соос, а тазьы малпаськод ке, ну, сценарий гожтэмын, пиналъёсты люканы кулэ, татын люканэз но ӧвӧл, соос дась ини. Ну, ярам, кӧнялы ке палэнтыны луоз ӧнерчиослэсь ужъёссэс, со понна соос пыриськозы киное, оло, кайталы сыӵе ужпум пуктоно, тон ведь яратӥськод проектъёс бордын ужаны. Малпасько, татын нокыӵе шуг-секытэз ӧвӧл, мылкыд луиз ке, сое лэсьтыны луоз. Нош Света ачиз но ужамын, но пӧзе солэн. Ну, тодэ, мар со котьку но учкиськод, пӧртэм-пӧртэм пиналъёс, сыӵе артистъёс, сыӵе типажъёс. Типажъёс. Сить пужыё но соос, баблесэсь но, гордэсь но, шунды пужы, шуо. Векчиесь но, ӝужытэсь но, ну, шунды пужыё. И сыӵе тазьы учкиськод, кыӵе ке фраза солы сётӥськод кадь, и со адӟиськод ини, син азяд пуктӥськод, кызьы со веранэз шараялоз. Нимысьтыз образъёсты тон син азяд пуктӥськод ни, ведь соослы гожтыны сценарий ӵектӥськод. А луоз-а со школаяды, кудӥз кинолы дышетозы, ведь нимысьтыз дышетскем адямиос, та удыслы дышетскем адямиос? Конечно, сотэк нокызьы но уз лу, ӧтёмы ми зэмос профессионалъёсты ни, кин киноос бордын ужа кема аръёс ӵоже. Соослэн кивалтэмзы улсын та егитъёс но дышетскозы ай, малпасько, малы ке шуоно, соослэн вань на малы дышетскыны. Соин ик со сыӵе дышетскон сяна, тӥни сыӵе уж но пӧрмоз. Дышетскыса уж пӧрмоз, озьы шуом. Ну, «Шундыкарлэн» емышъёсыз арлы быдэ кыӵе ке но пото: книга бичет, комиксъёсын бичет, кылбуръёсын бичет вал ни. Чакласькоды-а, мар ке но? Малпасько, озьы ик ми литература отрядысь нылпиослэсь поттомы кылбуръёсын бичет, озьы ик кылем арын тани суредасьёслэн ӧнерчизы, сыӵе солэн вал мылкыдыз, нош малы тани литературалэсь поттӥзы шуыса, солэн но сыӵе вань мылкыдыз. Чудья Женя, Женя Бикузин ужалоз. нош ик кылем арын сямен ик. И солэн тоже вань сыӵе мылкыдэз, а мылкыдзы вань ке, малпасько, ваньмыз пӧрмоз, поттомы выльысь. Пӧртэм ӵектосъёс, проектъёс сярысь вераськон потаз ни, ой, ведь мынам но кызьы но юатэк кельтэме уг лу, одӥгез туж тунсыко проектты сярысь, «Шудком» кудӥз нимаське. Кызьы, мар кылдӥз со, тани та ужрад кызьы вордӥськиз? Нырысь ик со пичиез бордысен кутскиз, шуом-а, мар-а, милям вал сыӵе ужпуммы «Шунды» бордын, ну, одӥг кадьгес егитъёс ветло-а, мар-а, «Шундые» шуыса, о ведь. Шуом, сыӵе пичи круг. И кызьы ке но сое бадӟыматонгес, паськытатон понна ми малпамы сыӵе шудон площадка, туала шудонъёсты удмурт кылын. Ну, шуом, отын визь сынан шудонъёс но, кыӵе ке ӝӧк вылын шудонъёс но. И кӧня ке ми сое ортчытэммы бере, валамы, луоз дыр тае паськытатыны но шуыса. Медаз со лу егитъёслы гинэ площадка, шуом, мед отын егитъёс адӟозы бадӟымгес муртъёсты но, мед соос быгатозы ог-огенызы кенешыны, и визьзэс сынан сяна, ог-огенызы тодматскыны но, кыӵе ке но сыӵе, нимысьтыз интеллектуальный клуб шуыса ми сое нимамы, удмурт кылын визьбур клуб, удмурт визьбур клуб шуыса нимамы. И нырысетӥ шудонзэ ортчытэммы бере валамы, зэм ик но туж тунсыко но пайдаё та ужмы шуыса. Ну, кулэ, трос калыкез кыскыны быгатӥсь. Ну, кышкыт вал-а кутскыны тӥни та уж борды? Малы ке но мон ӧй кышка. Шуом, куке ми сое малпаськимы, милемлы юрттӥз йӧскалык политика министерство та уж борды, соос соку ик шуизы: команда бичат ке, 10-лэсь ӧжыт командад ке, бичат ке, соку проект улоз. Ӧд ке, соку азьлань тыны, шуом, да, ум юрттэ ни, шуизы. Куке мон вазиськи пӧртэм-пӧртэм, шуом, учреждениосы но, шуом, нимысьтыз активистъёслы вазиськи, соос соку ик сыӵе мылкыдзы ӝутӥськиз, и соку ик валамон вал ни, проект луоз шуыса дыр. Кинъёс нырысьёсыз вал, кинъёс лыктӥзы ни, итӥськиды бордазы? Шумпотымон, со командаос, кудъёсыз нырысетӥе пыриськизы шудонэ, соослэн мылкыдзы луиз кыкетӥзэ но, озьыен, умой пӧрме та адямиослэн мылкыдзы вань ке кыкетӥзэ но лыктыны. Ну, шуом, тани «Удмурт дунне» газетысь ужасьёс, озьы ик удмурт кылъя, история, удмурт кылъя, литературая но история институтысь озьы ик команда тодосчиослэн. История кылъя но литература. История кылъя но литература институтысь тодосчиос озьы ик. «Шунды» огазеяськонысь, мон соосты сыӵе выль егит тулкым шуисько, ну, тани нырысетӥ, кыкетӥ курсын дышетскисьёс. Озьы ик, вашкала сямен мон сое озьы ик шуисько, удмурт филология факультетысь озьы ик студентъёслэн командазы. Собере удмурт сыӵе туала активистъёслэн озьы ик нимасько мон сое, кытчы пыро, ну, пӧртэм удысысь егитъёс. А озьы ик тани институтысь команда но, нырысетӥ, кыкетӥ курсысь студентъёслэсь команда, институтысь тодосчиос лёгаса уг кушто-а? Уг. Егитъёсты. Егитъёсмы озьы ик адӟем карымон луо, малы ке шуоно соос. Татын сыӵе юанъёс ӧвӧл, шуом, визь гинэ татын кулэ ӧвӧл, татын кулэ сыӵе, шуом, логически но туж малпаськыны. Соин ик татын ваньмызлэн одӥг кадь условиоссы но луонлыкъёссы. Ну, котьку тани марымъёсын, «Что? Где? Когда?» вал уга, со пӧрмагес ук тӥни татын вал. Озьы, озьы. Котьку сётӥське вормисьёслы яке хрустальный, шуом, кин ай со филин удмурт сямен? Кучыран. Яке пелё кучыран. Пелё кучыран, яке коньдон. А тӥляд кыӵе призъёсты, тӥни та пумысь но малпаськыны кулэ дыр, а? Ну, котькуд шудон бере вормисьёслы, куинь вормись командаослы ми сыӵе пичи синпель кузьымъёс сётӥськомы та проектмылэн логотипеныз. Но берло тани быдэс серия ортчиз ке, со кык шудонэн гинэ уг йылпумъяськы, сӥзьыл ми выльысен азинтомы та шудонъёсты, пумаз луоз озьы ик, ну, сыӵе милям со татын куака логотипмы, символэз. Ну, сыӵе ик луоз хрустальный кучыран интые, милям луоз хрустальной куака. Куака. Мар-о, куака визьмо, тылобурдо, шуо. Ну, со чапак озьы быръемын вал. Малы ке шуоно, мон ӧти вал, кема ӧти тӥлесьтыд командадэс, но малы ке но, жаляса верано, ӧз пӧрмы люкаськыны тӥледлы, озьыен сӥзьыл ӧтиськом. Отын трос секыт ӧвӧл, куриськон гожтэт гинэ келяно, малы ке шуоно, тросгес луэ ке, ми ум быгатӥське озьы кутыны, соин ик нырысетӥоссэ кутӥськомы. Кӧня адями командаын? Куать адями командаын. Но ещё тани укмыс команда луоз, шудэ. Туж бадӟым тау, Оля, ну, тӥни али дэмласько учкисьёс вылэ озьы ик пыраны тӥни та клубе, тодматскыны шудонэн, но сӥзьыл мылкыд карисьёс эшшо но тросгес луозы дыр кадь потэ мыным. Мед озьы луысал, медаз инты тырмы ни та интыын, кытын ми али ортчытӥськом, эшшо бадӟымгес инты мед луоз, мед кулэ луоз шудодэз ортчытыны. Сӥзисько вань проектъёсты, ӵектосъёсты, малпанъёсты мед быдэсмозы, нырысь ик «Шундыкарды» мед шараялоз, шуом, о ведь, туж быгатӥсь пиналъёсты, собере со пиналъёс, кин тодэ, оло, «Шудком» проектэ вуозы. Озьы мед луоз. Джошуа Лонго, суредась, «Пищевые цепочки» нимо шудон малпаз. Котькуд наборе кӧня ке пӧйшур пыре. Пичигес пӧйшурез солэсь бадӟымгес пӧйшур ньылыны быгатэ. Та шудонэн тодматыку, мукетыз тодмогес шудон сярысь вераськон мынэ. Кыӵе шудон сярысь? Юан сётэмын шудӥсьёслы. 60 секунд куспын валэктон сётоно. Та шудон кемалась мынэ ини кунмылэн пӧртэм улосъёсаз. Асьме доры но вуиз. Юанъёсты солы дасяло Москваысь, нош асьме йӧскалык политика министерствоысь ӧнерчиос берыкто удмурт кылэ. Основное требование со 60 секундскын юанлы валэктон сётоно шуыса. Ку тросгес дыр ортче, соку, заметно, йыре туж ӵаляк пыре валэктон. Нош ку 60 секунд гинэ ортче, туж шуг сётыны юанлы валэктон, малы ке шуоно, юан пуктэмын туж кескич. Та выль кыӵе ке но выль омыр, таӵезэ мон улытозям ӧй на адӟыл. Удмурт кылын сыӵе визьбур шудон. Ижкарын «Шудком» визез сынэн шудон кыкетӥ ползэ радъяське. Нырысетӥяз сямен, таяз радэ но отчы пыриськыны мылкыд каризы укмыс команда. Котькудӥз йӧспӧртэм ним быръиллям: «Марайко», «Кыло-ымо», «Кын куртчон», «Валамон-паримон» но мукет. Шудӥсьёс пӧлын пумисько чылкак егитъёсыз но тросгес йӧноосыз. Но арлыд татын уг кузёяськы, нырысь ик визьмо луон. Эрудиция но кулэ на татын, туж шаплы но кулэ малпаськыны. И туж сыӵе куддыръя тунсыко но валэктонъёс шедьтыны луэ. Кылемаз тани шудонын туж трос янгышъёс лэсьтӥм, ог-огмес кылзӥськытэк. Тани, шуом, мон шонер валэктон сётӥсько но, монэ уг кылзо. Собере мукет вариант гожтӥськом но, нош верало мынэсьтым вот ответме, соин ик мон кӧня ке юанлы тани шонер ответ гожтӥсько вал но, эн, эн, мукет сямен гожтом шуса шуи но, мон мар каром, команда озьы шуэ бере. Соин ик ог-огдэ но кылзӥськыны кулэ эшшо. Туж шаплы но луыны кулэ. Шудон мынэ куинь раундэн. Котькуд раундын быдэн укмыс юан. Ӝыт куспын 27 шонер валэктон сётоно. Пусйыны кулэ, юанъёс чик но капчиесь ӧвӧл. Соин кыказ ик шудонын вань командаос куд-ог юанъёслы валэктонъёсынызы янгышазы. Тужгес но визьмоен возьматӥз ассэ «Валамон-паримон» команда. Соос юанъёслы тужгес но трос шонер валэктон сётӥзы. Шудон азьланьтӥськоз сӥзьыл. Озьыен, визьлюкъёс, тӥ но люкалэ куать муртлэсь команда, но вазиське пыриськыны мылкыд каремдэс «Шунды» огазеяськонэ. Нош али ӟечкылан. Ӵапак туннэ 65 арес тырмонзэ пусъе Сьӧлта ёросысь Копки черкогуртын улӥсь Алексей Иванович Батурин. Ми доры вазиськизы солэн пиосыз, кенъёсыз, нунокъёсыз. Дуно но яратоно песятаймы, гожто соос. Ӟечкыласьком тонэ вордскем нуналэныд. Сӥзиськом тыныд шудбур но тазалык. Коркаедлэн шунытэз ваньмызлы мед тырмоз. Лул-сюлэм яратондэ котьку но мед утёз. Куректон сюлмаськонъёс палэнтӥ мед ортчозы. Шумпотон, ӟеч нуналъёс ӵукталъёс мед ваёзы. Жильыртӥсь ошмес син кадь мед пӧзёз мылкыдыд, тэшкамтэ пияла кадь улонэд туж вольыт. Гажано Алексей Иванович, пиналъёстылэн куремзыя вордӥськем нуналады тӥ понна чузъяське та кырӟан. Яратоно сяськае, ой, талмас, и талмас, яратоно туганэ. возьысал. Ой, талмас, и талмас, яратоно сяськае. Ой, талмас, и талмас, яратоно туганэ. Ой, талмас, и талмас, яратоно сяськае. Ой, талмас, и талмас, яратоно туганэ. Сяськаёссэ адӟытэк но кылиськем, шулдыр гужемлэсь ортчемзэ шӧдытэк но кылиськем. Ой, талмас, и талмас, яратоно сяськае. Ой, талмас, и талмас, яратоно туганэ. Ой, талмас, и талмас, яратоно сяськае. Ой, талмас, и талмас, яратоно туганэ. Нурысь йылэ тубысал но, ӟег бусыез адӟысал. Мусо яратон туганме туж мӧзмыку адӟысал. Ой, талмас, и талмас, яратоно сяськае. Ой, талмас, и талмас, яратоно туганэ. Ой, талмас, и талмас, яратоно сяськае. Ой, талмас, и талмас, яратоно туганэ. Мылкыдъёсты ӝутӥсь программалы висъям дыр йылпумъяськиз, но эн ӝожоме, арня ортчыса нош ик пумиськомы куинь Светъёсын. Вераськомы мукет сярысь, озьы ик тунсыко куноосын. Туннэ тани люкиськиськом, инвожо шунды кадь мылкыдъёсты шунытэсь но сайкытэсь мед луозы. Вуоно пумиськытозь ӟеч луэ, шудо луэ, пальпотэ, кужмо луэ.